Öll lönd verða skilgreind sem áhættusvæði frá og með næsta miðvikudegi og ráðleggur landlæknir fólki að ferðast ekki til útlanda. Yfirlæknir á Landspítalanum segir hafa gengið betur að meðhöndla sjúklinga í sumar með réttri lyfjagjöf. Faðir fatlaðs pilts kveðst kvíða vetrinum vegna óvissunar sem fylgir kórónuveirunni fyrir viðkvæma hópa. Sonur hans hefur meira og minna þurft að vera heima síðan í mars og foreldrarnir mist mikið úr vinnu. Alexander Lukashenko, sem sakaðir eru víðtækt kosningasvindli í Hvíta Rússlandi, sýnir ekki á sér neitt fararsnið. Mótmælin gegn honum í dag eru þau fjölmennistu í sögu landsins. Flugvél Icelandair á leið til Hamborgar með 150 farþega um borðar snúi við hálftíma eftir flugtak í morgun vegna vélarbilunar. Farþegar færðu sig í aðra vél og héldu ferðalaginu áfram. Eldflaug fyrirtækisins Skyrora var skotið á loft frá Langanesi í morgun. Eigandi fyrirtækisins var ánægður með hvernig til tókst og skoðar frekari tilraunir hér á landi. Gott kvöld. Frá og með næsta miðvikudegi verða öll lönd skilgreind sem áhættusvæði samkvæmt landlæknisembættinum. Yfirlæknir COVID-göngudeildar segir minna alvarleg veikindi í annari bylgju faraldursins og ný lyf komið að gagni í baráttunni. Öll lönd verða skilgreind sem áhættusvæði frá og með 19. ágúst. Fram til þessa hafa Danmörk, Finnland, Færeyjar, Noregur, Grænland og Þýskaland verið undanskilin. Landlæknisembættið ræður fólki frá því að ferðast til áhættusvæða. Þá segir í tilkynningu frá landlæknisembættinu að ferðamenn sem koma hingað beri sjálfir gisti og uppihaldskostnað á meðan sóttkví stendur, enda hafi þeir komið sjálfviljugir hingað til lands þrátt fyrir kröfu stjórnvalda sóttkví. Frá því að önnur bylgja faraldursins hófst hefur einn þurft að fara í öndunarvél. Þá hafa færri veikst alvarlega en í fyrstu bylgjunni. Það hefur ekki verið nærið eins mikið alvarleg veikindi á fólki og til massnum það að þá hafa verið mjög fáar innlagnir á sjúkrahúsi. Það er ekki nema einn sem liggur inn á spítalanum sem stendur. Við höfum getað sinnt öðrum á göngudeildinni og að langmestu leiti í gegnum símaþjónustu því að einkennin hafa í flestum tilvikum verið væg. Yngra fólk sé frekar að veikjast í þessari bylgju og það standi betur að vígi gagnvart alvarlegum veikindum. Nýlegar vísbendingar eru að tvö lyf nýtist vel við meðhöndlun alvarlegra veikra sjúklinga. Annars verður maður að veirulyf sem að vinnur á veirunni og hamlar fjölgun hennar. Og hins vegar er steralyf, svo kallega sykursteri, sem að hefur dregur úr bólguvirkni. Og því það er þekkt að hjá þeim sem að veikjast mjög alvarlega þá þarf virðast viðbrögð ónæmiskerfisins sem að hefur í förmið sem mikla bólguvirkni hafa skaðleg áhrif en það er talið að þetta steralyf hafi hamlið því. Hver er birgðast á þessum lyf? Við erum með næga birgðir eins og er. Hann segir að með því að skikka alla í tvöfalda sýnatöku og fjara daga sóttkví sé viðbúið að álag aukist á heilbrigðiskerfið vegna skimunar en ekki endilega á spítalanum. Ég er ekki nokkrum vafum að þessi hefstu aðgerðir þær lágmarka hættuna á því að veiran berist inn í landið með þeim sem hingað koma. 8 kórónuveiru smit greindust innanlands í gær, 7 þeirra voru í sóttkví. Barn á fyrsta ári er meðal þeirra sem greindust. Ekkert smit greindist við landamærin en 4 bíða eftir niðurstöðu mótefnamælingar eftir sýnatöku þar. Meira en 3500 sýni voru tekin í gær, þar af tæplega 3200 við landamærin en 347 sýni voru tekin af sýkla- og veirufræðideild Landspítalans. 560 eru nú í sóttkví, 121 í einangrun og 1 á sjúkrahúsi. En fólk sem fréttastofa ræddi við á höfuðborgarsvæðinu í dag var almennt fylgjandi hertum aðgerðum á landamæranum sem kynntar voru á föstudag. Það eru talsett íþyngjandi, finnst mér, en ef allir myndu passa sig vel þá væri þess kannski ekki þörf. Við getum náttúrulega aldrei loka landamæranum og mér finnst þeir bara vera að gera algjörlega rétt í þessu sem er gera núna. Mér finnst bara flott að það sé vera að passa upp á að það sé ekki ykkur Örgulegt allar að koma með smit allar sko. Heldur þetta breyta ykkur fyrir efnaðarslífið? Ég held að það sé bara betra sko, fyrir að hana sé ábyggulega bara betra að þrengja þannig að landamærinum og hafa sterkari svona reglur þar og þá getum við sem erum hérna heima bara verið áhyggjulausari og
eitt meiri pening í farðalög og við kunum alveg að eyða pening sko. Mér finnst þeir sem að stjórna vera alltaf að aðlaga sig að breyttum aðstæðum og breyta þegar eitthvað nýtt kemur upp. Við erum til dæmis mjög snöggir verslunarhelgina og hugaðir að aflýsa bara öllu. Ef að Kári segist ekki þurfa að ganga lengra þá bara förum við. Ég fer bara eins langt á Kári. Ég bara mjög ánægð með hann og þetta teymi og ég treysti þeim fullkomlega og þannig að ég bara mjög sátt. Kórónuveiru faraldurinn hefur verið kostnaðarsamur og erfiður fyrir fötluð börn og foreldra þeirra, segir faðir fatlaðs pilts. Margir hafi verið heima síðan faraldurinn hófst og einangrast félagslega. Ingi Kristmanns er nemandi við sérnámsbraut FA. Hann er með sjaldgæft heilkenni og þarf talsverða aðstoð í daglegu lífi. Ingi hefur að mestu leiti verið heima síðan í mars þegar deildin hans í skólanum lokaði vegna kórónuveiru faraldursins. Þá lagðist frístundastarf einnig af að miklu leiti og skammtímavistun. Hann segir síðustu mánuði hafa verið einmanalega. Að fá ekkert að komast í hittúsinni eða skólan, ekki að hitta neina. Það er svona, já, nenni ekki að vera einn. Ég vill ekki að COVID sé lengur. Þar sem Ingi getur ekki verið einn heima hafa foreldrar hans þurft að minnka við sig vinnu til að vera heima með honum. Og það orsakaði náttúrulega það að við náttúrulega verðum fyrir gríðarlegu tekjutapi. Þeir eru hópur sem að gleymist mjög oft og hann hefur nánast algjörlega gleymist núna. Það er stór hópur þarna sem getur ekki til dæmis tekið fjarnám eða verið heima nema að einhver umönnunaraðili sé með þeim. Ágúst segir að foreldrar barna í viðkvæmum hópum séu í erfiðri stöðu nú þegar ljóst sé að veiran verði í samfélaginu eitthvað áfram. Kvíðum gríðilega vetrinum. Það líður ekki sá dagur að við höfum ekki ágjur af ástandinu. Það getur allt breyst á morgun. Og ef að kemur upp smit einhverstaðar þar sem að börnin okkar eru að eiga að vera í þjónustu að eins og í okkar tilvita þá verður bara annað okkur að hætta að vinna. Hann segir að óvissan sé afar erfið og streituvaldandi og kallar eftir úrræðum fyrir fjölskyldur í þessari stöðu. Bæði fyrir krakkana, börnin og foreldrarnir líka. Hvort sem þau séu fjárhagsleg og líka einhvers konar félagsleg. Og við erum alltaf búið með okkur sumarfrí og veikindadaga þannig að það er ekkert fyrir okkur að grípa í lengur. Þannig að í augnablikinu lítur þetta ágætlega út. Með opnanir á skólum og frístundum. En það þarf bara eitt smit og þá erum við komin bara í sama farið. Og þá þurfum við að einangra okkur aftur heim. Aldrei hafa greinst fleiri smituð af COVID-19 á heimsvísu og í gær. Tilfellum fjölgar ört víða í Evrópu og á Grikklandi greinast nú fleiri tilfelli daglega en í fyrstu bylgju faraldursins þar. Ríflega 294.000 greindust með COVID-19 í heiminum í gær, sem mesti fjöldi á einum degi frá því farsóttin braust út. Þungamiðja faraldursins var í Evrópu í vor og nú ríður ný bylgja yfir í fjölda Evrópuríkja. Fara þarf mánuði aftur í tíman til þess að finna sama fjölda tilfella í mörgum þeirra. Á Ítalíu hafa yfir 500 dag greinst smituð, 3 daga í röð, sem hefur ekki gerst síðan í maí. Meiri hluti þeirra sem greinast að snúa til baka úr ferðalagi frá öðrum Evrópuríkjum. Bisogna fare i tamponi prima della partenza. C'è bisogno di un accordo perlomeno a livello europeo perché chi si imbarchi non sia positivo. Io devo imbarcarmi con il mio certificato che sono negativo e se sono positivo non mi imbarco. Í Bretlandi hafa nú greinst yfir 1000 á degi hverjum 6 daga í röð. Og í gær greindust yfir 3000 smituð í Frakklandi sem mesti fjöldi á einum degi frá því útgöngubanni var aflétt. Yfirvöld þar í landi hafa sett strangari reglur grímunotkun. Og hún nú skylda á fjölförnum svæðum í París. Donc moi je suis plus pour la généralisation quand on voit le nombre de morts que ça a fait. Oui, c'est dur de le porter avec la chaleur surtout avec la canicule qu'on vient d'avoir mais bon c'est pour tous, c'est pour les plus fragiles et plus sensibles donc non moi je suis plutôt pour la généralisation. Á Grikklandi greinast nú fleiri smituð en í fyrstu bylgjunni þar í landi. Í mars og apríl greindust mest 150 á dag en nú greinast yfir 200. Yfirvöld hafa sett 50 manna samkomubann á svæðum þar sem smitum fjölgar hraðast
og skipað veitinga og skemmtistöðum að loka á miðnætti sem vertar segja að séu mistök. Και το δεύτερο μεγάλο λάθος που έχουν κάνει ήταν ότι θα έπρεπε πριν μπουν μέσα στη χώρα μας να έχουν κάνει το τεστ του COVID. Εμείς εδώ η Ελλάδα ήταν καθαρή. Δεν είχαμε ούτε ένα κρούσμα όταν ξεκινήσαμε να έρχουμε τον τουρισμό στην Ελλάδα, να τον προσκαλούμε να έρθει στην Ελλάδα. Þorsteinn Már Baldvinsson, forstjóri Samherja, hafnar því með öllu að hafa greitt mútur í Namibíu. Hann segir að í Namibíu hafi verið gerðir hlutir sem stjórnendum Samherja þykir miður, en hvaðst hafa verið ólánsamur með starfsfólk. Þetta kom fram í viðtali við Þorsteinn Má í útvarpsþættinum Sprengisandi á Bylgjunni. Þar var hann spurður út í ásakanir að hafa mútað háttsettum embættismönnum í Namibíu. Ég meina, greittu þið þessum mönnum mútur fyrir að útvega ykkur kvóta? Ég meina, það er stóra spurningin. Svarið bara nei. Hann var beðinn að útskýra greiðslur sem runnu til namibískra ráðamanna, svaraði Þorsteinn því til að það hafi verið greiðslur fyrir veiðiheimildir. Spurður út í greiðslur inn á persónlega reikninga, svaraði hann því ekki beint, en tók fram að fyrirtækið hafi greitt ráðgjöf greiðslur og segist munu sína fram á það seinna meir að það hafi ekki verið mútur. Það sama sagði hann greiðslur sem komu frá Dubai, þær verði útskýrðar síðar. Þorsteinn sagði þættunum að Samherji hafi haft stjórnenda sem hafði brugðist trausti og trúnaði stjórnenda fyrirtækisins og að Namibíu hafi verið gerðir hlutir sem þeim þykir miður. Hann hafi alla jafna verið lánsamur varandi fólk, en í þessu tilviki hafa hann verið mjög ólánsamur. Þorsteinn þar að vísa til Jóhannesar Stefánssonar sem starfaði fyrir Samherji í Namibíu og gekkst við því í umfjöllun Kveiks að hafa haft milligöngu um útigreiðslur. Fram kom í þætti Kveiks að greiðslur til háttsettra ráðamanna í Namibíu héldu áfram eftir að Jóhannes hætti störfum. Í viðtalinu sagði Þorsteinn ítrekað að Ríkisútvarpið hafi ekki gefið forsvarsmönnum Samherja kost á að ræða málið. Fréttastofa hefur aftur á móti ítrekað óskað eftir viðtali við Þorsteinn undanfari misseri, bæði vegna Namibíumálsins og myndband sem fyrirtæki birti fyrir vikunni. Þeim óskum hefur öllum verið hafnað. Fréttastofa freistaði þess að ná tali af Þorsteinni fyrir utan starfstöð sínar í morgun, en hann vildi ekki ræða við fréttamann. Nokkra mínútur handa okkur. Ég Magnús, ég Rúf. Þú varst að kvasti við því að fá ekki aðgang á Rúf? Mestu mótmæli í sögu Hvíta-Rússlands fóru fram í dag viku eftir forsetakosningarnar sem vöktu reiði almennings. Forsetinn Alexander Lukashenko sakaður víðtækt kosningasvindl en hann virðist enn ætlað sitja sem fastast. Við vörum við myndum í þessari frétt. Áður en skipulögð mótmæli gegn Lukashenko hófust komu nokkur þúsund mann sér fyrir í miðborg Minsk til þess að sína forsetanum stuðning. Lukashenko sagður hafa skipulagt samkomuna sjálfur. Ekkert farasniði virðist á forsetanum. Hann gaf áfram í skyn að andstæðan kæmi erlendis frá og að hersveitir NATO væri að undirbúa árás. En þau voru mun fleiri, jafnvel nærri 100.000 sem lögðu leið sína í miðborgina til þess að krefjast þess að hann léti af völdum eftir nærri 3 áratuga valdatíð. Можно посмотреть, что сколько пришло людей и понять, что это далеко не 80%, которые выбрали якобы нашего президента. Наш президент, всем понятно, что Светлана Тихановская. И мы вышли за того, чтобы поддержать ее, чтобы в нашей стране все-таки были изменения. Síðustu daga hafa þúsundir verið handtekin í mótmælum gegn forsetanum. Fjölmörg þeirra lýsa ofbeldi og pyntingum af hendi lögreglu og öryggisveita. Og 2 hafa látist. Annar þeirra hinn 34 ára Alexander Trajkovski. Fréttamaður AP tók þetta myndband þar sem hann sést falla til jarðar með stóran blóðblett á bringunni. Hvítrússneska lögreglan segir hann hafa látist þegar hann ætla að kasta sprengju að lögreglumönnum en hún hafi sprungið í höndunum á hann. Unnustan segir engan vafa leika á því að hann hafi verið skotinn til bana. В районе груди, ну, было вскрытие шов, как раз вот когда зашивали Я так понимаю, что это вот это отверстие зашили, но там виден синяк, такой прям черный синяк. Он маленький, но вот мы заметили. Boeing 757 flugvél Icelandair á leið til Hamborgar með 150 farþega um borð var snúið við skömmu eftir flugtak vegna vélabilunar. Viðbúnaður á Keflavíkurflugvelli var samkvæmt rauðu hættustigi.
Flugvélin fór í loftið klukkan 8 í morgun. Yfir Kirkjubæjarklaustri var tekin ákvörðun að snúa aftur til Keflavíkur og lenti hún heilu og höldnu hálftíma síðar. Farþegum varð ekki meint af og fóru þeir yfir í aðra flugvél sem fór svo áleiðis til Hamborgar klukkan 11. Mikill viðbúnaður var á vellinum. Lögregla, slökkvilið, björgunarsveitir og starfsmenn Isavia voru kallaðir út auk þess að aðgerðastjórn var virkjuð á Keflavíkurflugvelli áður en vélin lenti. Slökkt var á öðrum hreyfli vélarinnar en lendingin gekk vel fyrir sig. Því var hluti viðbragðsaðila afturkallaður. Farþegum var boðin áfallahjálp en þeir töldu sig ekki þurfa hana áður en þeir fóru borð í aðra vél. Þetta gerist ekki hverjum degi að hættust í rauður sé líst yfir? Nei, það gerist ekki hverjum degi, en það gerist af og til og undir það erum við alltaf búin og reynum að taka á því með sama formlega verklægin og gildir þetta hverju sinni, alveg sama hvað er á ferðinni. Var eitthvað hætt á ferðin? Það greinilega var ekki hætt á ferðin sem betur fyrir og ég segi það líka stundum að Íslendingar eiga afbragðsflugmenn. 10 tonna eldsneyti voru í vélinni. Og Linda Gunnarsdóttir, yfir flugstjóri hjá Icelandair, segir ekki hafa þurft að losa það fyrir lendingu. Hún segir að atvik sem þessi séu fátíð hjá Icelandair. Kvenna athvarf opnar á Akureyri síðar í mánuðinum. Í fyrstu verður athvarfið tímabundið tilraunaverkefni en teymistjóri segir íbúa á Norðurlandi verða að horfast í augu við að ofbeldi viðgangist á svæðinu. Kvenna athvarf hefur verið rekið í Reykjavík í tæp 40 ár en þangað geta konur og börn þeirra leitað allan sólarhringin til að flýja andlegt eða líkamlegt ofbeldi heima hjá sér. Nú í ágúst verður sambærilegt athvarf opnað á Akureyri en það verður viðbót við Bjarmahlíð sem þegar sinnir þjónustu við þolendur ofbeldis af öllum kynjum á Norðurlandi. Það er bara sýnt sig að þetta úrræði vantar klárlega á okkar svæði. Úrræði náttúrulega kvenna athvarfið í Reykjavík hefur starfað í áratugi og hefur algjörlega sannað að sé þörf á því og það náttúrulega kemur ekkert andi greina en að horfast í augu það að okkar svæði hérna viðgengst ofbeldi líka. Þurft hefur að grípa til þess ráðs að leigja íbúðir á Airbnb á Norðurlandi fyrir þolendur ofbeldis en Bjarmahlíð sinnir víðfeðmu svæði sem nær yfir 11 sveitarfélög. Þau eru meðal þeirra sem leggja hönd á plóg við að gera opnun athvarfsins mögulega. Þetta er svona langþráður draumur okkar í athvarfinu að teygja okkur út á land. Það var endar athvarf hérna á Norðurlandi fyrir löngu síðan og þá var ekki alveg forsendur fyrir rekstri þess en ég held að allt hafi breyst síðan þá. Til stendur að taka húsnæðið í gagnið 28. ágúst og nú er unnið hörðum höndum að opnun þess en framtíðin er þó ekki alveg ljós. Þetta er tilraunaverkefni til vors en ég held nú að sá tími muni leiði ljós að það séu allar forsendur til fyrir ekstri að hvað þessu tægi og þetta sé komið til að vera. Það er ofbeldi staður og við þurfum að hjálpa konum að börnum að komast út í því. Japanskt flutningaskip sem strandaði við kóralrifin undan strönd Máritíus á Indlandshafi rifnaði í tvennt seinnipartinn í gær. Hreinsunarskip hafa unnið að því að ná sem mestri olíum. Talið er að 90 tonn af olíu hafi verið eftir borð af þeim 4000 sem voru í skipinu þegar það lagði af stað frá Kína til Brasilíu. 1000 tonn af olíu hafa lekið úr skipinu síðan það strandaði í rifinu við suðausturströnd Máritíus fyrir 3 vikum. Neyðar ástandi var lýst yfir vegna olíulekans og reyna yfirvöld hvað þau geta til að draga úr áhrifum lekans á lífríkið. Eldflaug skoska fyrirtækisins Skyrora var skotið á loft frá Langanesi klukkan 10 í morgun. Flaugin náði 30 km hæð áður en hún fjall í sjóin í 2 hlutum. Það var mikil eftirvænting í blíðviðrinu á Langanesi í morgun þegar loks gafst færi á að skjóta flauginni á loft. Það er fyrirtækið Skyrora sem stóð að verkefninu í samstarfi við Íslensk samtök, geimvísinda og tækni skrifstofu Íslands. Flaugin átti að fara á loft í gær en veður setti strik í reikningin. Markmiðið er að þróa tækni til að skjóta gervinhnöttum á loft og skotið í morgun var liður í tilraunum fyrirtækisins. Þetta er náttúrulega merkur viðburður fyrir Ísland og okkur hérna á Langanesinu, ekki spurningu það. Við erum vonast til þess í framtíðinni þá veki þetta áhuga á fólks hér og annars staðar á geimskotum og umhverfinu og þessum málum í heilsinni. Klukkan 10 var loksins komið að stóru stundinni. Eigandi Skyrora var ánægður með hvernig til tókst. So this week I wish it was when faster right during the first days like on Wednesday but you know weather you never know so today is Sunday so overall
it's good. So I'm satisfied that we finally managed to do this today. So we'll see, right? So that at least I would like to do, right? We'll see how we will complete this mission, right? We will do the data analysis and everything else, right? And assuming everything is fine and everybody is happy. So yeah, sure, we would like to consider our further launches from here. Frekari eldflugaskot eru til skoðunar hér á landi. Það eru auðvitað okkar von og það hlutverk okkar hjá geimvist á tækniskrifstofunni að sjá til þess að hinga komi aðilar sem vilji starfa hérna, skapi störf og fjárfesta á Íslandi en komi ekki bara á fari þó að við auðvitað sjálfsögðu aðstoðum alla sem vilja koma, bæði vísindaferðir og annað. Hins vegar hérna er ég ekki kannski á þeim stað að vilja lofa fólki eða lofa upp í ermin á mér en við erum að gera það besta í að reyna að sannfara þá og aðra að þetta sé landi til að vera með starfsemi. Blíða á Langanesi, en það verður dálítil væta sunnanlands í nótt en styttir upp með morgninum. Víða léttskýjað á morgun en skýjað með suðurströndinni og stöku síðdegisskúrir vestanvert landið. Hiti á bilinu 12 til 22 stig, hlýjast austan til. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttafréttum og við skulum sjá hvað Einar Örn Jónsson býður upp á íþróttum kvöldsins. HK náði í 3 dýrmæt stigi í úrvalsdeild karla í fótbolta í dag og í úrvalsdeild kvenna var mikil dramatík í uppbótartíma á Selfossi. Lyon komst í gærkvöld í undanúrslit meistaradeildar Evrópu þegar liðið lagði Manchester City. 2 þýsk og 2 frönsk lið eru í undanúrslitunum. Og Lewis Hamilton sigraði næsta auðveldlega í spánarkappakstrinum í Formúlu 1 í dag. Þetta og margt fleira í íþróttum hér rétt handan hoppsins. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði frétta. Öll lönd verða skilgreind sem áhættusvæði frá með næsta miðvikudegi og ráðleggur landlæknir fólki að ferðast ekki til útlanda. Yfirlæknir á Landspítalanum segir hafa gengið betur að meðhöndla sjúklinga í sumar með réttri lyfjagjöf. Faðir fatlaðs pilts kveðst kvíða vetrinum vegna óvissunar sem fylgir koronaveirunni fyrir viðkvæma hópa. Sonur hans hefur meira og minna þurft að vera heima síðan í mars og foreldrarnir hafa misst mikið úr vinnu. Alexander Lukashenko sem sakaðir víðtækt kosningasvindli í Hvíta Rússlandi sýnir ekki á sér neitt fararsnið. Mótmælin gegn honum í dag eru þau fjölmennistu í sögu landsins. Flugvél Icelandair á leið til Hamborgar með 150 farþega um borð var snúið við hálftíma eftir flugtaki morgun vegna vélabilunar. Farþegar færðu sig í aðra vél og héldu ferðalaginu áfram. En þessum fréttatíma lokið, fréttir verða næst sagðir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina helgina, verið sæl. Á rúf í kvöld. Sumarlandin verður á flakki í sumar og